אבער אכטונג מיט די פייער קיינעם נישט פארברענען. מיר זאגן טאלנער רבי זכרונו לברכה ער פלעגט קאכן אין די חנוכה לעכט ס'איז געווען פייער דארטן געמאכט קאזשיקלעך דארט. מיר זאגן האט אמאל געצינדן חנוכה לעכט און ווי ער האט געגעבן א צינד איז א קינד זיינע א אייניקל געגעבן א לויף אריבער און האט אים צופליקט די מנורה אויסגעלאשן גלייך נאכן צינדן אזוי אויפן פלאץ האט ער אים געזאגט מותק! דו ביסט די ערשטע מאל אין לעבן האסטו מיר מזכה יעצט געווען מיט א כבשו אין זקוק לו, די ערשטע מאל אין לעבן, א צווייטער האט געמאכט א כבשו, אבער ער האט געמאכט נאר א אנדערע כבשו אין זקוק לו. כ'האב געהערט פון מיין טאטן זכרונו לברכה, דערציילט אסאך מאל די מעשה, אז ער האט עס געהערט פון אלטע סלאנימער חסידים, אלטע סלאנימער חסידים האט געזאגט די נעמען, זאגט אז ס'איז געווען נאך וואס די יסוד העבודה איז אוועק, די יסוד העבודה אוועק תרמ"ד, און מ'האט נישט געוואוסט וועמען צו נעמען אלס רבי, מיט פארשידענע אייניקלעך וואס זענען, אסאך אייניקלעך זענען געווען ראוי לאותו איצטלא, נישט געוואוסט וועמען צו נעמען, למעשה האט מען גענומען דעם דברי שמואל, האט ער געזאגט ס'איז געווען אסיפה מיט די זקנים און די מכריע אויף אים צו נעמען איז געווען די מעשה. אבער וואס מען האט געוואוסט די דברי שמואל איז געווען מורא'דיג פארנומען מיט חנוכה לעכט, ער איז געווען מיט די שמן פארנומען, אוי ער צוגרייט די שמן מיט די פתילות, הכנות, ער איז געווען א גאנץ יאר מען האט געוואוסט ער איז געווען פארנומען מיט די הכנות, אבער האט נישט קיין טעות, נישט וועגן דעם האט מען אים גענומען רבי, נישט וועגן דעם, ווארט, געווען שבת חנוכה, ערב שבת חנוכה, געווען פארנומען אזוי מיט צוגרייטן די מעטשעס, מיט קאכן, מיין זיידע זכרונו לברכה, רבי משה מרדכי לעלובער פלעגט זאגן אז ער איז געווען ביים הייליגן קארלינער ביי רבי אברהם אלימלך, איז ער געווען ביי חנוכה ביים צוגרייטן די מעטשעס, פלעגט ער זאגן ווען ער האט צוגעגרייט די פתילות, די פנים האט געפלאמט פונקט ווי אין מצות בעקעריי, אזוי פלעגט מיין זיידע זאגן, הדלקה כשרה בזהר הטבה דארף א כהן, בקיצור האט ער דערציילט אזוי אז דער דברי שמואל ער האט צוגעגרייט די פתילות, פארשטייט זיך וויפיל בלעטער גמרא האט דעמאלטס דורכגעלערנט דורך די פתילות, וויפיל תהילים מען האט געזאגט דורך די פתילות, צוגעגרייט און געגרייט און געקאכט און געקאכט, שוין ער האט צוגעגרייט אלעס, עס איז געווען שבת חנוכה, איז ער ארויפגעגאנגען דאווענען מנחה ביים אין לעכטען פון זיידן פון יסוד העבודה. און די פלאן איז געווען שפעטער קומט ארויס שוין אלצדינג צוגעגרייט ער גייט יעצט צינדן. בשעת וואס ער איז געווען אויבן איז עפעס א מאן דהוא אריינגעקומען אין בית מדרש, ער האט נישט געהאט קיין לעכטלעך, ער האט געזען דא איז צוגעגרייט אזעלכע שיינע קנויטן שמן זית, האט ער געמאכט א להדליק מיט א שעשה ניסים מסתמא זיכער מיט א ברען, האט דאך געהערט מען דארף מאכן דרך חיבה במצוה, מאכט מיט א גרויסן ברען להדליק מיט שעשה ניסים. האט ער אנגעצינדן די לעכט, און די עולם האט געוויסט ר' שמואל קומט דא באלד אראפ, פייער וועט דא גיין, האבן געוויסט ער איז אזוי פארנומען דעם א גאנץ יאר איז ער פארנומען מיט די לעכט, צוגרייט שעה'ן דא די פתילות, איינער האט אים עס אנגעצינדן, למעשה דער ר' שמואל איז אראפגעקומען און געזען די לעכטלעך ברענען, אוי ס'ברענט שוין האט ער געזאגט, שוין ער האט זיך געזאלט ברענגען א לעכטל, ער האט געזוכט א לעכטל האט ער נישט געטראפן אפילו קיין שבת לעכטל, עפעס א חלב לעכטל, איין נערישע בייס האט געצינדן, ער האט נישט גערעדט פון דעם לא בדיבור לא במחשבה, וועגן דעם האט מען גענומען רבי. פארשטייסט? נישט וועגן די הכנות, נאר דעם וואס האט נישט כועס געווען שפעטער. ער האט נישט כועס געווען שפעטער. וועגן דעם, מיין טאטע זכרונו לברכה פלעגט דערציילן די מעשה, פלעגט ער גלייך דערציילן זה לעומת זה, האט געוואלט דערציילן, האט ער געזאגט אז ביי ר' דוד'ל, ביים זיידן ר' דוד'ל, ר' דוד'ל דא אין ירושלים, איז געווען עפעס איינער אין בית מדרש, וואס מיט א גרויסע עובד, שעה'ן לאנג געדאווענט, און מ'האט געזען ר' דוד'ל איז אים עפעס נישט. עפעס נישט אזוי גורס, אים נישט מכבד כערכי הרם, ווי ס'פאסט פאר אזא עובד, מ'האט נישט געוואוסט פארוואס. אז ער זאגט אז ס'איז געווען אמאל וואס ס'איז געווען א קידוש אין שול, ווייסט דאך ביי קידוש איז די גרויסע עובדים וואס דאווענען גאר לאנג, לאנגע נשמת'ן, מיט לאנגע לקל אשר שבת, און דאווענט אין צימער דארט, מ'ווייסט דאך ווי זיי זענען פארקאכט, די בחורים דא ווייסן דאך וואס הייסט גרויסע עובדים, יא, איז דער גרויסער עובד, ס'איז געווען א קידוש אין שול, האט ער זיך אוועקגעלייגט אביסל הערינג מיט מצה'לעך, מיט קוגל, מסתמא סיי פון לאקשן סיי פון קארטאפל, און די מזונות, און מיט א פלעשל מיץ ענבים מיט א בעכער, האט זיך געלייגט אין זייט, אז ווען ער קומט ארויס נאך די לאנגע עבודה זיינע פון אזעלכע שעה'ן לאנג, זאל ער קענען מאכן על כן בירך. בשעת און ער איז אריינגעגאנגען אין צימער מיט זיינע עבודות, שבת עניים, שעה'ן, ווייסט דאך וואס טוט זיך. שוין, ער איז אריינגעגאנגען, ווען ער איז געווען דארט אין צימער די עבודות, איז עפעס איינער אריינגעקומען אין בית מדרש, און ער איז געווען אזוי פאר'חלש'ט, געווען נעבעך פאר'חלש'ט, און ער זעט דא גרייט קוגל פון לאקשן מיט הערינג מיט מצה'לעך, און גרייט א בעכער, האט ער געזאגט על כן בירך, אוה! און ער האט געמאכט קידוש, און שפעטער איז ער ארויסגעגאנגען נאכן דאווענען האט געזען ווי יענער האט אים עס אויפגעגעסן און האט אים געגעבן, ער האט אים געמאכט א מי שבירך. מי שבירך וואלט נאך נישט כשר געווען, האט אים אנגעשריגן, דעמאלטס האט מען פארשטאנען פארוואס רבי דוד'ל איז אים נישט אזוי גורס. מיין טאטע זכרונו לברכה פלעגט דערציילן די צוויי מעשות הזה לעומת זה, די דברי שמואל האט מען גענומען רבי, נישט ווייל ער האט זיך צוגעגרייט צו די חנוכה לעכט, ווייל ווייל ווען א צווייטער האט אים אנגעצינדן ווי ער האט נישט כועס געווען, וועגן דעם האט מען אים גענומען. און דא דער גרויסער עובד וואס ער איז געווען אזוי, וואס האט וואס ער האט אזוי באפאלן יענעם נאך ווייל ער האט אים צוגענומען נאך זיינע גרויסע עבודות האט זיך נישט געקענט האלטן, זה לעומת זה. זיי זאגן אז ביי בית אברהם האבן מיר געזאגט בית אברהם גאנץ אמאל א שבת חנוכה, חנוכה לעכט, און די אינגע רבי רבי שלמה דוד ישעי' דעמאלטס אלט געווען זעקס יאר, און ער געגעבן א לויף אריבער, ס'איז געווען שבת חנוכה, האט אים געווען דעמאלטס א אינגל, האט אים צובראכן די מנורה, נישט געקענט צינדן מער, שוין געווען שפעט, געווען שפעט, האט ער געגעבן א שמייכל און האט געזאגט די זעלבע באשעפער וואס האט געזאגט להדליק האט געהייסן יעצט נישט כועס זיין.